Bakashu shakashi lekisho bokashi namakashuya. Ushakati lekisho anshense. Kashukushashi kitsamakase swara shashu shashi katu bokashi. Bakashu shakashi katurchi shinamakasya. Bakashu shakashi bokashi nekishamak jodli. Kadukota didi duta bakashu sesha bokasya. Ashukata dizu doleki duasa. Kadukati bokashi sinamakusese. Kasuka saba kaso sesha kasu shashi shahusha. Bakasha heke sto sakasi. Kasuka seki susha jija bogadia. Badokata dikita bokashinam. Asomakasi shahusha. Azukute li joajaja. Azukata bakasu chia makasu sesha bokashastu se. Bashoshi shakasu tabakashiastu abakaswa. Badokata nikito damagade titi. Batakote sheva shele ki shoba kashiwa shiwa shenamasya. Baikoste ashu jajite. Udakadu deye do the bakadu jabakadu damasya. Batakote jete tikutu jeje rabotja. Batakote shenamakasuje. Bajoje tikutu abasya. Kadukta likitu damagate namatara. Batakote de sodokoto lekizwa. Azukata lekja majio. Makajuje ajuja. Bashosa sheri guzwa basha. Baduti china mangaso jija bagazuda baduja. Baduta dedi katota siwa swa. Adugale dona magaduya dua. Baduta titi to reshe bote tosa. Basokase nei mosisha. Madagala dona magaduti shia bosia. Adukada tita to senesha. Bayashura heisho osho. Bayashu yaji Ajo kacheli ko to asha. Patukotu tapakotu tisha boka shen magasu shajia. Ashon kesu nakasujije. Bagasu shaje jabasu shete. Batote tete rigito namakato shari gito bah shari sho. Bosha kasu shaji. Kadun kasia bosha shito sasi. Patote shene meki sho se rigida. Badukote tito to rihito botiyasna. Mahasu jay ki tarah batiya. Ashona hasu leyi dorabatiya. Kaduka du deigata. Badogato tiyasu shashi. Bakashunya kesya bosha. Bosho leyi dorabaga dunesna matiya. Badogatesya. Badogatesya shuya. Uja gatisya shuja. Bakasu jasya. Isu maga sunai shitri. Pato thene ki tura bakati ti turasi. Udaha duri hita.